Désak rai. Malah sangit. Kéngkén, kéngkén. Adan jelema to. Hah? Adan jelema to. Apa kata apa? Bodoh kan? Bodoh kan di bala. Sangsot. Nesné, patih sangsot nesné. Hul, hul. Kalah, aduh. Kalah. Kalah dah sedruk, aduh. Siap, siap, siap. Ini matakon benar-benar. Patut, patut. Ini benar nih, masakan ini nyawab. Siap nih, siap. Matakon benar-benar. Yén nyi matur mai ajak nak ganteng kéné. Melai ban nyi matur. Oh, benar. Begitu lima. Coba. Tegil lima nyi. Bang, sing kéngkén, bang, sing kéngkén. Aduh, sing kena serem, gitu. Yang kena, yang kena kéngkén tadi tu. Madé désak. Ada kisah. Désak rai. Désak rai. Balang sangit. Balang sangit. Sing ada luung gento anggon adan. Ai, nah, bapak yang ngadan. Oh, bapak. Oh, bapak ini ngadanin. Bapak yang ngadan, kak yang ngorin bapak, kak yang ba mati. Kok dia bisa mati, Kak? Hah? Dia bisa mati, Kak? Kak. Oh. Maten kak. Oh. Minum susu bok angka dewasa. Oh, dadong, dadong mati sih. Dadong mati. Udah apa? Udah apa? Kena paku mengkarat. Uling duni tuh. Apa krana nyi madan désak rai balang sangit? Nah. Adané kereramannya apa nih krana? Apa nih mawinan? Pasti ada unduk, pasti ada indik. Kéngkén yang bertawang unduk yang, ka kéngkén dan. Sing dadi kéto. Takon catet, catet. Oké, oké, tuh. Orén, orén. Orén benar-benar rai. Kéngkén kisah nih, adi bisa madan kéto. Nah, jani bakal ka anu unduk, di mana? Adi ngamuk di mana? Kéngkén, unduké kéngkén. Tidak lah, ada dadong yang kan lah pernah bapak. Mak, limon, di dadong lah pernah bapak. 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 Jali lo aja dadong. Kan nyi nanya mak baru. Dadong. Hei. Aduh. Awak lo pakai kain. Aduh, awak lo. Yang penting lah. Ini dadong. Ini dadong. Ini, ini, ini. Ini tuh. Ini dadong cang. Ini. Ini yang lah dadong. Jangan gelem tadi. Nah, kita di dia, di dia, di dia, di dia, di dia, di dia. Di dia, di dia. Ini dadong. Dadong lah pernah bapak. Nah, pertama dadong lah pernah bapak. Ben, lucu dadong. Menap, menap, lu sibuk, lu. Wadah cang gini nih, seni, sen. Ayo, kuah nih, kon kuah. Kuah. Ulang ya dulu. Wah, lu makan satu. Dadong. Dadong lah pernah bapak. Begitu. Bapak mah temu aja mémé. Oh, bertunangan. Apa? Cuma dadong, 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 dadong. Bapak mah temu aja mémé. Benar mah temu mah tunangan. Pacaran, pacaran, pacaran. Pacaran. Matemu liu malu kéto, mémé aja babaran. Coba nya ngon tunang kéto, matunang aja. Aduh. Saya stres nih kalau ini. Artinya matunang ya. Bercinta, bercinta. Segan nih ngoto. Cina di apa, Cil? Tadi mantri. Mantri apa patih, aduh. Apa patih, siang mantri. Siang? Di pasien. Ini dokter. Nawak titiang gong ampura. Ah, inggih, Ratu, titiang Ida Aweg kuasané, Ratu. Ida Aweg. Mana pitu? Nawak, Kang. Pidaging nawegan titiang Gusti Patih, ampura aja titiang cacauh tangkil mriki ring wewidange Ratu. Titiang wantah panjak Ratu riki ring pesisir ring Medang Kemulan. Berarti mara wonten ring Medang Kemulan. Oh, panjak pesisir. Artiné suba bani jani para panjak lapat-lapat. Aduh. Mirip ya suba nawang jang makejang, gumi suba aman. Aduh. Ané ngranang aman, Cep. Napi? Mirip nyi sing nawang. Bener napi lah. Begawan barang ané ngaé rerat wibawan jagat dini nak suba mati. Suba mati. Begawan barang mah nyi malu. Nawang nyi begawan barang. Barang apa ya? Begawan barang lenga. Oh, kénten, oh, apa lengan ya? Ini lengan. Begawan barang. Tadi begawan barang, nyi lengan. Oh, jangan. Jangan lengan. Begawan barang suba mati. Nggih. Wenang, kéngkén kita nyi jani dini. Idang, bebas. Merdeka. Aman gumi. Merdeka. Benawang nyi. Titiang. Begawan barang suba mati. Oh, begawan barang. Nyén kadén nyi ning kematian. Duh, sira sané nyédang. Ané ada di arep nyi jani, né bo ning kematian. Oh, begawan niki barang. Ngurah Janur. Ngurah Janur. Gusti Patih Janopati. Oh, Gusti. Sang ajin nih. Ajin Ida, Gusti, hampura titiang Ratu, sesuunan titiang, hampura titiang, sesuunan titiang. Nah. Demi Inggih, titiang nangkil sesuunan titiang, ampura titiang Ratu, sesuunan titiangé. Nah, bener, Bu. Niki nawegang titiang ajin, ajin Ida. Oh, sing. Tiang ajinang Ida pang sing ilang. Aduh. Oh, Gusti Patih sané mawinan Brahmana Barang séda. Béh. Né, budané. Bén mani-mani saget nyi ngorta, nepukin nyama, nepukin braya, urin Begawan Barang suba mati, ané matiang sira Janapati. 12 urin. Tang, tang. Pencitraan seorang patih. Di Facebook. Facebook. Di butuh Twitter, Nyoman Google bener kan. Nyoman, ah. Tiang tan habis pikir kan. Saja, saja. Yén sing mula nak sakti mautama, ngudiang ngidang ngalang Brahmana Barang. Kéngkén carané? Hébat. Nika pamawinan tiang mriki, madolan kan, pirang tiang, wih, dini tongos luung jani beli. Gumi suba tentrem. Aman. Aman. Didot nawang kéngkén matén nyoy Begawan Barang. Kéngkén Ni Ratu ngamatiang Brahmana Barang. Pejelah sira Begawan Barang ka Bangsung. Dinentung Ni Ratu mara wénten ing samudra. Né ané ngentung, né ané ngején bebak, Ida Dago beton ané paling gedé kelakuan. Wadah Bangsung. Sing kal ada unduk Begawan Barang kal buin mabalik maurip. 12 ngorta sing jago nah, ngorta nah. Ngorta. Oh, ngorta titiang bahwa Brahmana Barang nika mati. Isina beton, maman di pasih. Maman di pasih ulian Gusti Patih Janapati. Bener. Ulian beton sing ulian kesaktiané. Oh, kéto carané ngorta panyineman. Ayo nak sakti mautama sing nganggon otak dan pikiran dan hati. Yén nak dueg mula wikan mula perkasa, harus nganggon beton. Kéngkén ja carané madaya, selicik-licik apapun caranya madaya, pang ngidang ja ngalah musuh, nak harus kéto mula carané. Ulian beton mati, beton. Kadén nyi ulian kesaktian, kadén nyi. Hek, sing. Sing mungkin. Wantian bina yata kada sesatuan sirang wang perju. Yén kéné, mirip genah, mirip pejalan, mirip apa? Ya. Kita sakti mautama né. Kéngkén to? Titiang to. Sing pelih kuping bena maninguan. Ini napi niki? Waranyan sira Rakriana Patih kéwala bates kematian ya I Begawan Barang ulian memem di pasih, ulian nganggon bebatan batu. Mangkin titiang wali metakén. Kenapa, Bang? Yén kadi rasa kénten atur titiang minab iwang. Dija iwang titiang, titiang wantah wong sudra, tan uning napi, tan uning sastra, tan uning né madan sakti, né cén né madan tan sakti. Ledang Ratu ngicén titiang mangkin pamargi. Hei, wang pawesti. Ya. Nak lu nyi. Yayan tuku kita subakti kandeng nata yata mara wénten ing Medang Kemulan. Sayogiané sing patut bena kéto matur. Sing kéto matur. Patutné nyai nyumbung, nyukjugang nataé bilih-bilih sira Rakriana Patih tungujang nyai mesuang seseretan suba buka kéto. Sebenarnya luwungan. Terima kasih, suksma. Kéngkén sujatin nyet nyainé, nyén sujatin nyai. Nah, ini. Mula kéto, yén kal ngalih suara, mula kéto. Kéngkén carané suara pang bakat. Biar ben madaya, biar nganggon pipis, sogok kanjak pang pilih raga, pang raga orang paling sakti dadi patih, dong pasti nista dan dodono. Jit! Apa, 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 apa? Apaan asik? Yén mula pelih, pelih. Tiang diapin dados panjak sudra, tiang tan nukung Ni Ratu yén mula kénten dayan Ni Ratu. Leng di singsal sira Rakriana Patih. Dijané pelih patih. Wenang, yaya teki sirang Rakriana Patih, anita, para watak bala bega. Anu to lamakane sira amejak sira I Begawan Barang. Nak dadi bos wenang merentah, asing titah harus setinuta. Ya nak dadi bos bebas memerintah. Kéto pang metut nawang metut. Nggih, metut. Saja. Nak ngelah kekuasaan, nak mula kéto, nak ngelah pipis, liu ngelah pipis, asal bos perintah, ya kemu kaja, ya kaja, ya kauh, ya kauh. Kéwala kan iki? Sampun Ratu bongan kén raga nah. Mededel aji mas, pih déwa Ratu nyempang Ratu, ngaku ing nang sakti mautama ring jagat Medang Kemulan, nian malu. Sing. Kasar nih. Mai. Gagah prawira déwa Ratu tata wedanane Ratu, kemaon. Singsal Ratu kén Yén sing kayang masuluh, suluh iba di kaca. Yén sing ngelah kaca, di banyuné berag suluhin iba. Pas niki, Ratu. Bagawan baranak hidup, hidup. Mirip sing taén masuluh, mirip. Ya. Kéngkén to. Yén bena mabalik matakon sing pelih kuping maninguan bén cepuk to. Bagawan barang kari maurip mangkana, dija ada unduk, dija nyiman indik, dija nyiningakang oto, jeg suryakin. Dong mara panaji beton. Jeg sing kal mati brahmana barang sawiréh nyalanané beneh. Yén Gusti Patih ngranang pang ratu mula, mula pang sakti mautama ring jagat Medang Kemulan, kéwala magaé corah. Nista adané. Yé! Kéngkén. Lawan, Rai. Nying lawan. Orang kata. Eh, ada, lu bagian di paling sakit gedé, Nying. Orang anak tejek nesi udah ngomong ini. Kéngkén. Tinggalan, tinggalan limoné. Galak, galak. Tepuk ngisi bangkiang. Adi ngisi bangkiang. Makerja. Wanio kita mangah lan ano. Gaduh lawan pun sira rakriyana patih. Nyén sujatiné Nyai. Gusti Patih pang, pang, pang. Gusti Patih. Gusti Patih, Patih pang kuning. Yang mula sisian Ida, Begawan. Iya, sisia sing sisian. Sisian Ida, nak seduk, nang pripit, nah. Jén buktiné, yén Nyai mula sisian Yai Begawan Barang. Ya, Déwa Ratu, né mara ya. Jeg mula buta mula, besekan tingal musuh mati ring tengahing segara. Kondén nak mati musuh di betén, bo, saget kalin. Cang menang, cang menang. Jani bo cang dadi raja. Éh! Ayo kita baku kemujan. Pang sing liu nyadun né, bo kéweh mayang ngajak nak luur. Kénten, Du. Bates ban satu sing kal pragat gaé. Ya, di satu dan. Napi patut, Du? Adi nyimak pihak kamu. Adi maruang sih. Wih, ini nak lo, cang nak lo. Ai, ini ya, cang. Yén saja Nyai pinaka sisian Begawan Barang, alih Begawan Barang jelas. Yén saja nu idup Begawan Barang jelas, ongkon teka mai. Kon prapta mangkéné. Pang mabukti. Pang sing ngomong kén. Walau kéné. Sekondén Nyai kal ngalih kané Begawan Barang, alih sap kayu ané paling gedé jelas. Ya, napi, Du? Jecak, cak. Ya. Mula kéné nak sakti mautama mula. Ya. Nak muani jentel mula nyacak nak lo, ha? Né madan KDRT. Yén mula Nyai pinaka sisian Begawan Barang, kéné. Koté punyan kayu ané gedé. Oh. Kadi rasa punyan bingin ané empat kal nepén polani nyi sing kal mati, kéwala yén mula seken nyi sisian Begawan Barang. Jeneng kayu tiang tan sapira, lautang centokang jani. Bambané kena lo. Dia pelecehan ada kena lo. Di mana wanita itu dilecehkan? Maka wanita itu. Ilmunya sih kena gaé bunyi. Eh, kok hilang ujung kepala. Ah, doleh jadi. Né rakyat patih jadi. Oh. Bin bagian lagi nyangat dah tuh. Eh, sakit bagian tuh. Nih, bin masuk UGD nyamuk tuh kasar ya tuh. Dia tuh. Punapi mana-mana panjang, aduh. Iring tuh, iring tuh. Iya, patut. Iring jo kenang. Bonus bisa ada semua mentampi. Eh, Ratu bunga yang mah meningkat kalau gitu. Jadi, bin, teko gigi dah. Periksa nu kin KPK nih. Ada, kalau otak pala bego. Oh, gitu. Nggih. Lan, mau seselah, kalau wonten. Ada, balik. Ada, linjo Begawan Barang. Iring. Iring. Lanjut. Ratu, gelis, gelis, ah. Mriki. Keket. Mai. Keket tuh. Mai. Aduh. Keket, keket, keket. Dia nggak perlu kamu. Keket dengan paling campur. Weh, yang Uling bapané. Tiang kegeso nak niki tangkil ring ajeng singgih guru. Nén, nén, nén. Igis mecik-mecik liman bapané. Yang kepang, keping, kepung. Nah, kéngkén ngomong. Kebangan, kebangan. Yang tatag, tetung, ticik. Adéng, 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 adéng. Tiang kebayang-bayang, guru ada-ada. Jebak! Siap! Ya, kuda nebak ulun. Nyi ngeling jebeng. Hah? Kang ngeling. Apa? Ah. Ring rakana patih énten jana. Kirang patih Wirajana. Iya, nak jana. Patih jana. Oh, jana arta. Si arta. Patih jana. Jana patih. Kénten Ratu. Disubané tiang cacah kebayang-bayang. Hah? Wau, titiang kagét kénten. Kagét kaplét-kaplét. Patih. Au, inggih. Patih di kuda tau. Disampun kénten tiang laib labuh, malaib titiang. Aduh. Tiang malaib labuh, bén malaib labuh, malaib labuh. Cén malu nang labuh kan malaib. Malaib malu labuh. Oh, malaib malu. Pedalem ya. Pedalem ya. Wih, mau kesiap. Man. Mau kesiap. Adi mau kesiap. Mau kesiap patih jana. Nikang tiang guru sekali maurip, kari idup. Babah titiang pun celek-celek titiang matané. Buta ya. Ten. Ah, tak apa-apa. Bekétan makesiab. Wih, yén mula nyi seken mula gurun nyi nu idup, édiang cén gurun nyi né bab né, éné aku. Alih, alih, toton, temo, toton, keton. Ah. Jenggot né nelantang, keton. Matan gen delik, keton. Saya ada orang gitu. Jangan orang. Amat ngurang matur. Mangkin sapunapi winaya, mangkin kal mriki makagempung guru. Né. Cang abang kayu, akeh kamplong tiang. Kamplong né. Bo kamplong no. Dan tiang ngoyong, ngoyong, ngoyong. Dog kamplong no, tiang bo bisa ngamplongin ban tiang bo budi kan. Doang. Doang. Mangkin sapunapi mangkin teh kita ing arep meseh ing arep aoh nyen. Né, balik. Nyambi ya. Né, ya. Né. Hah? Lan, né. Adik né leh mati dasa. Sing mati nung kan ni. Aduh, janda tiangnya nampat nyap. Sing nyi janda, ya nyi janda apa nampat. Ah! Keken kan, makin keken, keken. Ini buat ya, mengkap ya. Aduh. Wah, begawan barang apa udah ini mengkap. Nah, sakti. Nah, bani nyengken ke patih. Waduh. Dijejang kebisané ngarapan patih. Lihat nyi kuda, oi, mengkap. Coba nyi di tengahin segara, betén segara né paling betén kan nyi, nyidang urip. Saling engké né nu idup jani. Ini jani nangké kepikir. Pangancan-ngancan umum gumi Medang Kemulan. Kau sisia makejang. Ida ketuanukan apa, wé? Oh, sisia. Sisia kau kan. Nggih, nggih, kita malungguh, malungguh, bagian, bagian, tidak, kau, ada, ada, tidak. Dah. Nah, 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 dah, lo, lo, lo. Lenga, lenga, lo. Srebetan, srebetan ngeragan nyai né, lo. Sampun, sampun, Ratu, Guru. Nén, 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 iya. Nén, tongos isia, nén. Iya, Ratu, ada wé. Yak kelo, ada yak kau. Nah, kéngkén né déwa né lo, paling ngalih tongos aja nuli dini né. Dana nang, dana nang, ditu jang dé. Né, né potong né cara PKK mai. Né PKK padat kental keset. Wé, nyai penyuluhan né gisiang sih. Né, né, né. Bangun, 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 dok kita majalan. Bapak baptis mani ben pedicure, manicure tuh. Nah. Ba makene ba masang KB. Ah, né, né, né cara gerang né bangun. Ben ditu, ben depet. Nah, né ya dadi. Né kisah tuh, né, né kisah tuh. Ye. Né, né mundur, Tip.